Man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke Ia i bas wari si peteluken. Jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksa pe pagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage, arah perayaan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Gundari ipindo kami perpulungen tedis. Ras kita rende ipandu song leader. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Namo Yesus Raja kami, Kam nikutken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Teguh kami min la terkelin kin. Kam min si mulahi kami, i bas musuh kami nari si ni doni e. Teguh kami pe. Remin kesahndu, lias atendu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket Surga e, kesenangen e. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca ibersihkenNa manusia i bas dosa-dosana nari, kundul Ia i Surga arah kemuhen Dibata si Mada Kuasa si meganjangna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken ipandu song leaderta. Iban kelengndu e, iban liasndu e, la kubene. Aku idilo kam bas lias atendu ku Surga e. Bujur ning kami ka man bandu, o Bapa si mulia, si mere dalan e, anak-anakndu e ku Surga e. Perpulungen kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende ipandu song leaderta. Meriah sora ndenta e, ku Surga. la ngasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa tenang. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa tenang. Marilah siakuken dosata ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta si pandu song leader. Alu mehamat perpulungen pindo kami tedis. Berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa, nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu bas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Sipuji ka Tuhan, si mpetetap ukurta alu ngendeken ipandu song leader. Mari sibegiken sada pujin i bas Henok nari sebagai pemenang Idol Mamre. Cek, cek, cek. Cek. Cek, cek. Tes. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa, mbelin pemerenda banta, puji gelarNa, Dibata kap si gemeter malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Keleng atena ka penusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedanda rusur, segedang umur. Dibata kap si gemeter malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Shalom. Kitab Mazmur 103 ayat yang ke-2 mengatakan, "Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya." Haleluya, mejuah-juah. Dibata kap si gemeter malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Dibata kap si gemeter malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Bujur. Ya, bujur ninta man Henok si enggo mbawaken lagu bahasa Karo alu pas banna. Ya, gundari seh kita i bas Kata Dibata, ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 6 seh 12a. 2 Raja-Raja pasal 2 ayat 6 seh 12a ibacaken kami secara tunggal. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu. La ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes, janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage, itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekkenna ku lawe alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari. Bereken bangku sada bagin kuasandu gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehken permindondu e," nina Elia ngaloi, "tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janah erdalan rempet reh sada gereta perang, ernala bagi api irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elia ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Ketuan kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus ku Surga. Tek kami, Tuhan, keleng ateNdu sempurna. La ngenca berbicara untuk kegeluhen kami bas doni. Kehidupan yang akan datang dalam kerajaan surga juga Tuhan sudah siapkan. Enda iperingeti kami, Tuhan, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Lako nikapken ingan man kami, gelah i ja Kam, i je kami, bagi firman Tuhan lako mpegegehi kami. Ngerana Kam, Tuhan, erpalasken kataNdu enda. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami Permata, firman Tuhan yang menjadi renungan kita dalam kenaikan Tuhan Yesus ku surga. Mari kita buka firman Tuhan dalam kitab Johanes pasal 14 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-6. Kitab Johanes 14 ayat 1 seh ayat 6, kuogeken kata Dibata enda man banta kerina. Jesus me si negu manusia ndahi Bapa. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu, ernalem kam man Dibata, janah ernalem pe man bangKu. I bas rumah Bapangku mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Kenca bage, Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja Aku, i je kam pe. Ietehndu dalanna ku inganKu lawes e." E maka nungkun Tomas man Jesus, "O Tuhan, la kap ieteh kami ku ja Kam lawes. Ku ja, kuga nge pemeteh kami dalanna ku je?" Erjabap Jesus man Tomas, "Aku kap dalan nandangi Dibata, dingen dat kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa adi la arah Aku." Terjeng i jenda kata Dibata man banta kerinana. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina, rikut ras anak-anak kami Permata. I bas wari enda kita diperlihatkan begitu sempurnanya kasih Allah terhadap manusia. Me bage. Kalau kita melihat kasih yang paling dalam yang kita bisa rasakan adalah kasih orang tua kepada anak, ya. Uga bagesna keleng ate bapa nande man anak-anakna, seh keleng bagesna. Tapi tidak sesempurna apa yang Tuhan buat. Lit denga kekurangan, banyak hal. Aku pe selaku pendeta, nandangi anak-anakku pasti aku punya kekurangan di mata mereka. Tidak ada sempurna kekelengen si kubereken man bana. Karena aku manusia yang tidak sempurna. I bas aku medem pe labo banci kubereken kekelengen man anakku. Asum la kuidah pe, uga ka aku ngasup nampati ia. Banyak keterbatasan manusia untuk memperlihatkan kasih, kekelengen, nandangi orang, i bas orang tua man anak-anak. Adi bas doni enda, em si mbagesna. Keleng ate orang tua man anak. Adi anak man orang tua lenga mbages, mbagesen keleng ate orang tua man anak. Karena adi keleng ate orang tua kesahna pe ikorbankenna, terkhusus nande me bage. Nggit ia bertaruhkan nyawa untuk anakna. Melala kang nande mate asum nubuhken anakna. Bertaruhkan nyawa. Tapi amin bage pe, walaupun begitu besar kasih orang tua terhadap anak, tidak sesempurna apa yang dibuat Tuhan terhadap manusia. E me bage. Adi sinen kitab Kejadian bagaimana Allah melakukan penciptaan begitu baik dan Allah katakan teramat baik. Itepana, adi doni enda rontang denga kerina, kerina gelap, la lit berbentuk, rontang. Tetapi Allah menciptakan semua dari yang tidak ada menjadi ada. Tuhan siapkan apa yang diperlukan oleh manusia sehingga manusia bisa hidup dalam dunia ini. Apa yang diperlukan manusia dibutuh, diberikan. Dan sesudah manusia diciptakan, manusia jatuh kembali ke dalam dosa. Jatuh. Pelanggaran manusia bas dosa. E pe tetap ikepkep Tuhan. IberekenNa dalan arah nabi-nabi, raja-raja, hakim-hakim, ras sidebanna. Itu pun tidak ada jalan untuk sampai ke rumah Bapa. E maka Dibata reh jadi manusia di dalam Yesus. IberekenNa keselamatan. La ngenca terjeng i je. Tetapi bagaimana Allah dengan luar biasanya bagi perkataan i bas wari enda. Kerajaan surga enggo iberekenNa. I bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, i jenda ituriken luar biasa keleng ate. Keleng ate Allah, keleng ate Dibata untuk manusia begitu sempurna. Kehidupan manusia dunia iperhatikan, dilengkapi, dikuatkan. Kerinana kai si perluken kita icukupken. Dan bukan begitu saja. Kehidupan yang akan datang juga Tuhan Yesus siapkan. E maka i bas renungenta i jenda, Yesus nuriken man ajar-ajarNa. Maka enggo seh paksana Ia nangkih ku surga. Bukan tidak punya tujuan Yesus nangkih ku surga. Labo iperban enggo tedeh ateku Allah Bapa, na lang. Tapi kenangkihen ku surga dengan satu tujuan, yaitu menyiapkan tempat man kam ras aku. Menyiapkan tempat bagi orang percaya. E me bage. Gelah i ja aku, i je kam, nina Tuhan. Tapi amin bage pe, mate kam gundari, nina Tuhan, lo kita nggit denga nge me bage. Langgem nina Tuhan, gelah i ja aku, i je kam, nina. Begitu sempurnanya apa yang Tuhan berikan bagi manusia. Secara manusia, kita pasti ndele me bage. Natap-natap saja pe ndele, karena kita manusia yang lemah. Wari Selasa ndai lit kejadian, ya, temanna ras sada kantor pagi-pagi, olahraga denga ia kodamah, ciger, mulih erdahin, naik sepeda motor dia tabrak truk, mate, dilindes dia. Bas ingan e, mati di tempat. Anakna SMA, tamat SMA tahun enda. Ndeharana kena kanker payudara. Aku bagi enggo naktak kuakap tulanku e. Sebab i bas piga-piga bulan enda ia enggo ndalani kemoterapi, ndeharana ndai. Asum ku je, ih, natapsa ibu ndai pe aku la ngasup. Sebab ia Muslim e, malam itu juga harus dikuburken, e maka kerina anggota ku Mojokerto kami kelilingi ku je. Ih, ngenensa nandena, walaupun enggo kata Dibata si ingetken bahwa rumah Bapa mbas, melala ingen i je, tapi kuidah anak-anakna ndai. Kunen ka ibu enda, ih, aku bagi naktak tulanku e, ningku man naras engkai. Terlalu sedih aku melihat kenyataan enda. Tuhan, kuatkanlah dia. Uga ka nge adi kidekah enda kujah ku je, Bapak ah, nampati ibu ah, gelah ia kemo erdandanken kanker payudara enda. Ia mate tempat. Apalagi karben ilindes, berngi mis kubur. Kita sebagai ndehara me enggo kukur ia di kalak Kristen ndai, pagi gia kubur me banci, mis kubur, berngi ndai, kuburken mis. Jam 8 berngi enggo baba ku pemakaman. Kita sebagai manusia, selaku ndehara, ih, la nge banci ngerana kai pe, ncenen pe, ya, baba mis, peridi mis, kuburken. Ih, latih ka ngukurkensa me bage. Itu fakta, itu kehidupan yang ada di dalam kehidupan manusia. Itu real. Melala manusia menghadapi persoalan. Tetapi firman Tuhan, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, ngerana maka Yesus nikapken ingan man kalak si tek. Tapi bas menghadapi kematian, menghadapi kematian, lenga bo kita tenang. I aku umur 50, enggo tenang pagi aku ngadap man Tuhan, ninta contohna. Aku pagi umur 80, enggo tenang. Lenga lit manusia posisi tenang untuk menghadapi kematian. Dan begitu juga dengan keluarga. Kita anak, ngidah nande bapanta si enggo metua. Aku tenang, asum nandeku bapaku pagi lawes ngadap man Tuhan, i bas umur 70 ntah pe 80, enggo aku tenang. Aku megegeh ninta langkang. Sewaktu orang tuanta pe enggo metua, ih, sada minggu e, naktaken ka ngiluhte, ih, si inget ka, ih, adi je nandengku ndai, Aku bisa bercerita teta. Atau adi jenda bapangku, aku bisa mengungkapkan isi hatiku. La lit nari. Itu secara manusiawi. Me si terjadi i bas kita. Aminna pe orang yang kita kasihi itu sakit me bage. Tapi asum ia idilo Dibata, perasaan sedih, perasaan rasa tertinggal, ditinggalkan, leket bah pusuhta. Aminna pe tema e ningetken man banta, Yesus enggo nikapken ingan man kalak si tek i bas kerajaan surga. Janah i bas kitab Ketangkasen 20, 21, 20, jelas bagaimana itu kerajaan surga. Me enggo jelas. Oge min bas kitab Ketangkasen, bagaimana sih gambaran kerajaan surga? Tenang. La lit je kalak si rubat. Rende-rende bage malaikat. Kai pe la kurang. Kegelapen pe la lit. La perlu nari matawari ras bulan nerangi ingan e, sebab cahaya kemulian Tuhan nerangi ingan e. La kin sedap e. Tapi nggit ka mate nina, lenga lebe ya ninta kang. Enggo pe megana umurta ras kai kerina. Kenapa? Itu manusiawi. Tapi ban senang atau tidak senang, kita harus berbicara dengan kata iman untuk melihat kematian. Orang hidup pasti mati. Me harus nge kita menyadari i bas kegeluhenta. Janah kalak mate, labo ngatakensa, "Oh, umur 60 maka mate, 80." Lang. Kitab Ayub 14 ayat 5 ngataken, umur manusia enggo itetapken Dibata beliganna. Janah adi enggo seh waktu si enggo itentuken, la terbentasi sedetik pun oleh manusia itu sendiri. Me bage. Janah i bas kitab Mazmur memang ituriken 60 seh 70. E pe adi ngasup. Adi ngasup, adi la ngasup 40 pe enggo dung. Adi la ngasup 30 pe enggo dung. Adi la ngasup 20 pe enggo dung. Untuk menguatkan kita, gelah ola doni enda ngenca siukuri. Gelah ola doni enda ngenca siukuri. Aku karena bahan PJJ-nta me bagaimana kita membaca firman Tuhan. Me bage, aku firman Tuhan enda enggo piga-piga kali kuoge, tapi kenca tema ndai pe enggo kuulihi ka, mulai dari kitab. Tetapi sewaktu kuulihi, ada hal yang baru kudapatkan. Mulai kuoge ka kenca dung PJJ ndai, mulai kitab Kejadian sampai Keluaran 20 enggo ka kubaca. Ada yang baru yang kudapatkan i je. Ertina, bagaimana kita menyiapkan hati dan pikiran kita untuk kehidupan yang akan datang, yaitu kematian. Sebenarnya kematian i bas kata Dibata enda me labo menakutkan, sebab kematian e me perjumpa ras Tuhan. Lenga reh Yesus pedua kaliken, kita i bas dunia Syiol, e me nimai kerehenna. Tidak melakukan apa-apa. Me bage, enggo dung, la lit kai pe. La lit persoalan bas doni kematen. La lit. Tidak ada gerakan yang kita lakukan di dalam dunia kematian. Tidak ada. Adi bas kitab Daniel, seperti tidur panjang saja nina. La lit kai pe je, ntabeh saja je. Tetapi Yesus datang kedua kali untuk membangkitkan orang yang hidup dan mati. Je iadili. E maka nempatken bas ingan ndai. Janah kalak si menang, kalak si erkiniteken, la banci lang itamaken ku bas kerajaan surga ndai. Me nyaman kita situhuna i je. Nyaman situhuna. Bas gereja, ih, ue me ateta, tapi bas daratah, ih, andeko, andeko ateta ka. Manusiawi, lo padah kam aku pe, ih, andeko, tapi Tuhan kuatkan aku, Tuhan kuatkan aku, Tuhan sampat aku, Tuhan ninta ka. I bas kerina ngalaken persoalan si lit i bas kegeluhenta, termasuk kematian orang-orang yang kita kasihi. Me bage. Karena natural, sewaktu orang yang kita kasihi ninggalkan kita, tidaklah mudah untuk kita lupakan. Karena mereka adalah bahagian hidup kita. Melepaskan bahagian hidup e tidaklah segampang dengan ucapan yang kita ucapkan. E kap maka perlu kiniteken man Tuhan. Banci enda ilakoken, banci kita melihat itu semua dengan satu kata, iman kepada Tuhan. Bagi kai si ikataken Elia man Elisa. I bas kitab ogenta ituriken Elia, maka la banci lang aku enggo sepaksana iangkat ku surga. E maka kai si banci kubereken man bandu, Elisa, guna melanjutkan perjalanan pelayanan yang Tuhan berikan bagi kamu? Adi banci, Bapak, sebab selama ini Elisa yang mengikuti, diikutina Elia, me ertina ia me pelayanna. E maka nina Elisa, "Ya Bapa, berikanlah kepadaku kuasa yang selama ini Engkau pakai untuk melakukan pelayanan enda. Bereken man bangku." I jenda Elia ngatakensa iman kepada Elisa. "Boleh engkau dapatkan kuasa yang ada dalam hidup diriku. Adi idahndu kari aku terangkat, banci kuasa e bas kam." Iman kan? Elisa juga beriman kepada Tuhan. E me banci adi kuidah kari ntah lang, kuidah ntah lang, la kuidah kari, la lit kuasa ndai, bage lalana pelayanan ndai, kuidah ntah lang, dungna la kuidah pe. Jadi rusur si kataken, ih, la kuidah kari, ih, ugalah e. Tetapi Elia sewaktu mengatakan firman itu, perkataan itu kepada Elisa, Elisa juga diam dan mengimani. E maka asum ia ngerana-ngerana reh gereta. Me bage, iangkat me Elia. Seh maka Elisa melihat bagaimana Elia terangkat ke surga dengan kereta. Idahna, seh maka kuasa guna melanjutkan pelayanan itu didapatkan oleh Elisa. Asum perkataan Elisa, "Banci kuasa e berekenndu man bangku, Bapa," nina. "Banci. Adi idahndu, jika kalau engkau melihat aku terangkat ke surga, kuasa itu akan ada dalam dirimu," nina. Adi la kiniteken bas kita, uga nge, lit nge kari, kuidah nge kari, atau ketakutan membelenggu kita. Ih, la kari kuidah, uga nge, uga nge. Itu yang membelenggu kita. Apa yang bisa kita lakukan? Tidak ada apa-apa. Sewaktu kita untuk mendapatkan segala sesuatu dalam hidup kita, kita dipenuhi dengan ketakutan. Tidak ada yang bisa kita lakukan. E maka kai si kataken Yesus pe man ajar-ajar i bas renungenna, "Ola mbiar, ula aru atendu, ernalemlah man Tuhan." Jadi, kata enda ngajari kita ya, ngajarken kita i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda alu tema Yesus telah menyiapkan tempat bagi orang percaya. Tuhan, artinya Yesus telah menyiapkan tempat bagi orang percaya. Belajar kita dari firman Tuhan enda, bagi kai si ikataken Yesus bahwa si pertama lebe, Yesus enggo ngataken man ajar-ajar alu babahna jine. Perkataan Yesus jine. La enda la perkataan nabi-nabi lang. Tapi perkataan kerna surga. Aku lawes nangkih ku surga, lako nikapken ingan man bandu, gelah i ja aku, i je kam, itu adalah perkataan Yesus sendiri. Me bage, adi bage me amin ninta, me bage bas pusuhta, bahwa orang percaya Tuhan sudah siapkan tempat kerajaan surga. Dan itu perkataan sendiri, Yesus yang mengucapkannya sendiri kepada murid-muridnya. Jadi, adi perkataan Yesus bahwa aku lawes nikapken ingan man bangku, man bandu, janah rumah Bapakku mbas, dengan perkataan, dengan satu tujuan, gelah i ja aku, i je kam, nina. Enda ningetken man banta, kita harus kuat hidup dalam Tuhan. Guna meyakini perkataan Tuhan enda. Ula kita mbiar. Asum kita menghadapi dunia kematian gia pagi. Kita si nggeluh enda pasti menghadapi dunia kematian. Tah ise gia pagi kita enda si lampas. Me bage. Tapi ada iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Kematian itu tidak menakutkan karena Allah telah bersama kita. Baik dalam dunia Sheol, baik dalam dunia yang akan datang, surga, Tuhan tetap menemani kita. Yesus tetap menemani kita. Seh maka rumahta, ertina kaplingta bas surga pe enggo ban Tuhan nake. Me bage bapa nande turang senina. Kaplingta la ngenca tanah kaplingen, rumahna pe enggo lengkap. La kin enggo meriah siakap e. Adi lit bapanta nande, telu anakna, enggo ya anakku, tutus tena sekolah, kerina, kam pagi enda tersada-sada rumah enggo kusikapken. E pe meriah siakap orang tua me bage. Apalagi Tuhan Yesus sendiri ngatakensa, "Aku lawes nikapken ingan man bandu. Rumah Bapaku mbas, gelah i ja Aku, i je kam," nina. Meriah ukurta, enda situlisken bas loh atita. Sebab kematian itu tidak tahu kapan, di mana, nggak tahu kita kapan. Bagi si kuturiken ndai, teman naras ndai. Wari Selasa ndai ku kantor nge ia, si ikut kantor ndai pe enggo, "Ih, ih," nina je, mulih kantor lindes truk, truk, mate enggo dung. Kita tidak tahu ka, si sakit kanker ndai la mate, si sehat ndai mate. Rahasia ilahi, kita tidak mengerti. E maka si peduaken, i bas perbeben-perbeben, ketakutan-ketakutan yang kita hadapi step by step dalam hidup kita, apa yang harus kita lakukan? Oke. Kai si kataken Yesus i bas ayat 1? Belajar ernalem man Tuhan. Asum kita enggo megiken kata Tuhan ndai, karena kasih Tuhan terlalu sempurna, Allah, kasih Tuhan bagi manusia sempurna, teramat sempurna, me bage. La bas doni enda ngenca ukurkenna ras sikapkenna, kerajaan surga pe ukurkenna ras sikapkenna. Sungguh Allah itu baik. Tetapi fakta yang terjadi, walaupun itu sudah Tuhan berikan bagi kita, tetapi kita sebagai manusia selalu dihantui ketakutan, dihantui dengan perasaan kekesalan dan sebagainya. Belajar kita dalam Minggu Pentakosta, ernalem man Tuhan, erkiniteken man Tuhan. Bagi Elisa ndai pe, ada keinginan Elisa untuk punya kuasa seperti Elia, supaya dia sanggup melanjutkan estafet pelayanan sesudah Nabi Elia naik ke surga. Ada keinginan. E maka si harus silakoken i bas tantangan-tantangan si hadapi kita. Karena kita labo tersembunyiken ya, tantangan i bas kita banyak. Baik itu sakit penyakit, atau ekonomi kita, atau anak-anak kita, atau keluarga kita. Banyak hal tantangan yang datang membelenggu kita. Tapi dengan kebenaran firman Allah yang mengajarkan kita hari ini bahwa belajar menyerahkan diri kepada Tuhan dan jangan takut. Me bage. Sebab hal yang paling menakutkan bagi manusia kematian, tetapi hal dalam kematian Tuhan sudah mengingatkan. Dalam dunia kematian, Aku juga ada berada dalam dunia kematian menemani engkau. E maka i bas penantian pe, nimai kerajaan surga Tuhan sudah menyiapkan ingan ndai. E maka erlajar kita ernalem man Tuhan. Erlajar i bas kita ernalem man Tuhan. Sewaktu kita beriman kepada Tuhan, menyerahkan diri kita kepada Tuhan, belajar kita ula aru ateta. Kita keluarkan aru ate. Sisadarken dirinta. Kenapa sih aku aru ateta? Atau anak-anak kita, "Ih, uga nge kari anakku, ih, engkai kin aru ateku? Tuhan sudah nyiapkan semuanya." Me bage kita belajar. Entah pe sakit pinakit, ih, ugalah pinakit, ih. Kan Tuhan sudah menguatkan kita dalam kita ndalani sakit pinakit kita. Tuhan kuatkan. Tuhan akan memberikan kekuatan bagi orang yang lemah. Tuhan akan selalu memberikan jalan keluar di dalam setiap persoalan. Sehingga Tuhan katakan, waktu Yesus naik ke surga, Dia katakan, "Jangan takut." Karena manusia selalu dibelenggu ketakutan. Apapun menjadi ketakutan i bas kita enda, me kai pe kebiaren. Kitik pe anakta kebiaren. La lit pe anakta kebiaren. La lit anakta ugalah e te. Engkidik pe, ugalah anakku e, kutadingken nde rumah, ntah culik kalak nge kari e, uga nge pembantu, jagana nge. Ih, erdahin pe kita enggo mesti beltekta. Enggo galang anakta. Enggo ka kerbiaren. Ban begah ndai lindes ka nek sepeda motor. Ih, pagi kuliah ka agi. Ih, hati-hati agi. Hati-hati nakku. Adi madat minggir kam nakku, la kerlindes ka ningku. Minggu aku pe mbiar. Reh ningku, ih, enggo kap 1 tahun anakndu ah, darmo nari ku UPN lalu lalang, lo kai pe terjadi. Oh, bujur Tuhan. Lang kai pe kebiaren e. Ih, doh anakku e, i darmo nari ku UPN nek sepeda motor. Ih, nde, tentera pe lindes truk te ku ka. Ih. Minggu komak jantungku, man operasin metik nari jantungku e. Terpaksa nge dokter Yan masuk cincin ka jantungku e, mikirken sade. Lah, ih, enggo mbiar kang aku, kunenah ndai, ande, ande te ku ka. Ih, si nguda-nguda ka dende. Mis kusadarken, he. 1 tahun enggo temani Tuhan kam ya. Ola motu, ningku man bangku. E maka enggo hati-hati agi ningku ka. E maka belajar jangan takut karena hidup ini dalam ketakutan. Kai pe jadi ketakutan, metua pe kita ketakutan, nguda denga pe mate ketakutan, kai pe ketakutan nge enda. Bagi manuk si kurda-kurda nge rusur manusia enda. Me bage. Adi lego belbelen, adi perudan mencret. Uja pe la tengteng kita enda. Aku pe ugalah enggo pustaka enda pe enggo merigat tah pigal kitab kuoge. Mbiar ka nge aku sukut. Ande, ande ningku ka. Ande ko lindes, ande ko ningku. Erkailah, ola cidahken min ningku mana. Udah jangan nampakkan itu ningku. Aku takut ningku. Sebab kai manusia selalu dibelenggu ketakutan. Maka hal si peduaken, Yesus katakan, "Jangan takut." Untuk menghilangkan ketakutan, erkiniteken man Tuhan dingen ernalem man baNa. Maka hal si peteluken, belajar i bas kata Dibata enda, iingetken man banta si ras turang, maka la lit dalan seh ku rumah Bapa adi la ras Yesus. Ula kal tadingkenta, sitadingken Yesus e, bapa nande turang senina. Ntah gia enggo pernah kuataken man bandu kisah nyata si kuataken e. Me bage, asum lit Saitun. Merenda me, asum aku Siantar. Nandangi mate Saitun ndai. Ence, "O pandita, reh kam sitik, enggo mengkak-engkak bapa kami," nina. E maka reh aku, keam aku ku rumahna sepeda motor. Tah, e maka enggo ras piga-piga Moria ras pertua je ertoto, ertoto, ertoto kita. E maka kusikken man bapandu, "O pa, Yesus nemani kam, Yesus nemani kam. Percaya kepada Yesus," ningen. Kataken ya, tehndu kai belas-belasna, e ka adi la silatih. Adah nandem nina. Dung e mate. Ini kisah nyata yang kukatakan ini. Saitun e ya. Labo, orang tua enggo metua. Belaskenna, kataken, kusikken ku cuping orang tuandu e. Ntah nembeh atena anakna ndai si ngusikken Jesus, Jesus, adah nandem nina. Sentabi. Aku pe, nande, nande ateku. Engkai kal bolang enda mbelasken si la man belasken Jesus ningen nina. Tup mate. Ande ko Tuhan. E ka maka silatih, ntah rusur kita cakap kotor, nandangi mate ndarat kang cakap kotor ndai. Adi sikataken, "Tuhan, ampuni aku," rusur pagi nandangi mateta pe itu pasti kita keluarkan. Itu harus kita latih. Sehingga Paulus katakan latihan gerak badan itu penting. Olahraga pagi itu penting, tapi lebih penting latihan rohani. Kata Dibata bas babahta. Firman Tuhan e bas pikirenta, bas pusuhta. Ula dunia enda. Amin pe lit ilustrasi si lit rusur ibelasken kalak, bagi lit kalak si mate, kalak si ndaya minak, me bage. Ntah gia enggo kuataken bandu. Me bage. Menyakna rusur ndayaken minak, minyak tanah. Dulu kan minyak tanah, bukan kompor gas, kan ndak. Menyak, menyak keliling perumahan e. Asal enggo jam 7 enggo lewat ia. Nande-nande me perlu erdakan, minak komporna. Tabrak kalak ia, tup mate. Ih, reh temanna, ngucap masuna. Minyak nina ka. E ka adi belasken rusur minyak. Tabrak lindes ia, ngucap mas, ngucap, ngucap nina. Labo nina ia, aturna me basah ndai. Kai belaskenna? Si belaskenna ndai minyak, dah, tup mate ka. Amin e ilustrasi, tapi adi si pertama ndai, i bas lebe-lebengku, si kuidah. Tapi ilustrasi yang mengingatkan apa yang selalu kita perkatakan, itu juga yang akan kita perhadapkan di dalam kematian. Ngingetken, gelemlah Yesus e. I je ikataken Yesus, "Tidak ada sampai ke rumah Bapa kecuali arah Aku." Tidak akan bisa sampai kita ke rumah Bapa kalau kita tidak percaya kepada Yesus. Karena Yesus adalah jalan keselamatan dan hidup bagi kita yang percaya kepada-Nya. Maka labo banci hertata nelamatken kita ku surga. Labo lit ertata pagi nelamatken kita ku surga. Labo lit pemetehta pagi nelamatken kita ku surga. Tapi Yesus nge pagi si nelamatken ku surga. E maka kita tidak tahu kapan hari-hari hidup kita berakhir. Tapi si gelemlah Yesus e i bas kegeluhenta. Mau kapan Yesus panggil kita, kita masih rahasia, umur kita masih rahasia, tetapi Tuhan sudah menetapkan hari-hari kita. Tetapi sewaktu hari-hari itu akan datang, kita tetap hidup dalam Kristus. Kita minta tolong senantiasa kepada Yesus. Kita percaya sehingga di dalam akhir kehidupan kita, Yesus e si belasken, labo ertanta, labo depositota, labo rumahta, labo jabatenta, ula bagi perminak-minak ndai. Yesus nge man belasken minak nina, sebab minak labo banci mbabai ku surga. Tapi hanya Yesus yang membawa kita ke surga. Kataken bujur kita man Tuhan, kam ras aku hidup dalam sukacita. Karena Tuhan sudah sangat sempurna mengaturken kegeluhenta dengan baik. Si gelemlah kata Dibata, janah teklah kita man Yesus sebab Ia Juru Selamatta. Janah sukacita yang paling terindah, kapelingenta, rumahta, jah la terukur ia, seh mergana, la lit ukurenna 10 miliar, adi rumah gereja 2 miliar nina, tapi adi rumah Bapata, si dem, la lit perlu je alat penerang, kemulian Dibata menjadi penerangta. Pasarna pe terbuat dari emas nina. Coba min baca bas kitab Ketangka, pasar i bas rumah Tuhan ndai terbuat dari emas nina. Batu-batu si merga jadi batu palas bas rumah e. Wow, amazing. Mahal rumahta ndai nake. Lenga lit semahal itu yang ada di dunia enda. Me lenga lit ja nge Amerika pe labo lit dalanna terbuat dari emas me lang, tapi dalanta jah kari pasarnya dari emas. Wow, adi nen sade ntabeh kal tuhu, tapi em si perlu si ingetken bas pikirenta gelah ula kita mbiar mate. Sebab mbiar pe kita mate, mate kang nake. Ula kita mbiar, karena Tuhan selalu ada dalam kita. Kerajaan surga telah siapkan Tuhan bagi kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ngataken bujur kami man Tuhan. Terkadang hidup kami penuh dengan kegelisahan. Maun-maun kami mbiar ras aru ate kami ndalani kegeluhen kami. Tetapi firman Tuhan mengingatkan kami pada hari ini bahwa Tuhan mengajarkan supaya kami tidak takut, tetapi belajar percaya, belajar menyerahkan secara total pikiran, hati, serta hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Ajar kami, Tuhan, karena kami sebagai manusia selalu kami jatuh, selalu kami takut, selalu kami gelisah di dalam setiap persoalan hidup kami. Tapi pada hari ini Tuhan mengingatkan kami agar kami tidak perlu kami khawatir, tapi belajar menyerahkan segala kekhawatiran kami kepada Tuhan, sebab Tuhan yang memelihara kami. Dunia juga Tuhan aturkan, termasuk surga juga Tuhan sudah berikan bagi kami yang percaya kepada-Mu. Ajar kami, Tuhan, pegegehi kiniteken kami. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sede gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Mari dage sisaksiken Mamre kekelengenta vokal grup si menang i bas porseni. Enggo lit mendalina datna. Kerina bas kerahongna kari enggo lit mendali. Mendali baba kari ku Bank Jatim. Luar biasa Mamre. Enggo lit kerina perakna, banci dayaken e. Hebat Mamrena ke enggo lit mendalina kerina. Luar biasa pujian Mamre, juara 2 se-Klasis Bekasi Denpasar. Luar biasa. Hati-hati mendalindu, ola kai rampok kalak. Sepaksana kita ngendesken persembahen man Tuhan. Kata Dibata i bas persikapenta, i bas kitab Mazmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehaga aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelengi." Tupung sisehken persembahen enda man Tuhan, mari dage sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Enggo ibereken lebe kesempaten man banta guna doa pribadi si benaken i bas pertotonta. Ipersada kami toto kami man Tuhan, enggo ibegindu pertoton kami man bandu Tuhan, Kam dage si merekenca man kami, i bas kerina dampar teman kami pe. Ertoto kami secara khusus, nandangi kami kerina pelayan-pelayan ibadah. I bas ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kam si masu-masu kami kerina, si muat bagin i bas pelayanen enda. Malem ate kami, di mana Tuhan memberikan kesempatan untuk kami untuk melayani Tuhan. Pasu-pasundu enda kerina, baik majelis, baik jemaat Tuhan pe kerinana. Bage pe ertoto kami Bapa nandangi jemaat Tuhan, pertua, diaken, emeritus, noran ras naras ras anak-anak, Riko ras Saitun, bage pe Moria, Mamre, Permata, KKR. Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, Tuhan. La terligen matandu natap kerina persoalan-persoalan geluh kami. La terligen matandu, Bapa, i bas kelemahen ras kekurangen kami kerina. Mari Tuhan, Kam tetap si mpegegehi ras si mereken kengasupen man kami ndalani kegeluhen enda guna pelayanen bagi si ngena iakap Tuhan. Ertoto pe kami, berekenndu kesehaten ras gegeh, Bapa. Bage pe i bas pendahin kami kerina ras usaha si lakoken kami, simpar rejeki maler ku tengah-tengah jabu kami. Anak-anak kami bas masa pertumbuhenna pe pasu-pasundu. I bas persekolahenna pe Tuhan si ngajari. Bage pe anak-anak kami si bas perkuliahen pe, Kam si masu-masu kerinana. Bage pe anak-anak kami si i bas pendahinna pe, Tuhan campur tangan, seh maka i bas erdahin pe ia mehuli kerinana. Janah i bas ndatken teman geluhna pe, erpengendes kami man Tuhan. Nandangi anak-anak kami si enggo erdahin, si enggo seh waktuna pe, Tuhan si mereken teman geluh si rena i bas Kam nari, Bapa. Bage pe jabu-jabu si langa ndatken tuah. Tetap kami erpengendes man bandu, mindo kami man Tuhan. Tuhan si mereken tuah ku tengah-tengah jabu, si naturang kami, si langa ndatken tuah, Bapa. Tuhan, ngataken bujur pe kami. I ja Mamre, Surabaya si enggo ngikuti porseni i Jogja, tanggal 12 seh 14 Mei banci erdalan alu mehuli, janah ende-enden si pujikenna ndai pe sada ungkapan syukur bahwa ia pe banci menang juara dua i bas pertandingan vokal grup ras pertandingan-pertandinganna pe banci idatkenna juara. Enda perban perkuah ate Tuhan si berekenndu man Mamre. E maka ertoto kami, Bapa, gelah Mamre enda pe semangat melayani Tuhan, semangat ibadah, semangat PA, semangat PJJ, janah itanamkenndu Mamre sebagai imam guna meritaken kata Dibata i bas rumah tanggana. Pasu-pasundu Mamre kekelengen kami enda, sehat-sehat ia kerina, mejuah-juah, tetap semangat melayani Tuhan. Janah sirang mulih pe kami bas ingan enda kari, Bapa, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Pasu-pasundu kami dingen pegegehindu kami alu Kesahndu si Badia gelah megegeh kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena akap Tuhan. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken Kesah Si Badia mpengasup kam guna tetap naksiken keleng ate Kristus. Sebab geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta sipuji Tuhan ibabai organis ras singerta. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi i surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkat alu tetap ukur, janah beritakenlah kebenaren Kata Dibata alu kepentaren si rehna i bas Kesah Si Badia nari, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata enggo milih kam, janah nuruh kam lawes, gelah erbuah meramis. E me buah si tahan rasa lalap. Kai pe si pindondu i bas gelar Jesus, ibereken Dibata kap man bandu. Amin. Ya, jadi guna nutup ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, ras kita masuk ke kegeluhen kita tep wari, mari kita bengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Sabar kita kentisik. Mungkin tadi sudah kita dengarkan dari Mamre Idol, juga dari vokal grup Mamre. Ya, tentu lit piga-piga kita nungkun, ya. Kalau bahasa anak gaul itu kepo. Ya, mungkin lit perwakilan arah Mamre, ya, selaku ketua kontingen, kai kira-kira luah si baba kena i bas porseni Mamre, mungkin sentabi, ya. Ya, mungkin ada yang mau disampaikan ke runggun, silakan. Undang kami kam arah Mamre nari. Ya, silakan. Ada enggak? Sebab i bas foto lit idah kami piala ras penghargaan. Mungkin banci duduhkenndu man kami jemaat. Ada? Ya, silakan. Oh, sudah. Ya. Ya, silakan ketua kontingen untuk menjelaskan apa ini yang dibawa, luah man banta kerina perpulungen i bas Runggun Surabaya. Serahken kami man Mamre. Ya, bujur man Ketua Runggunta si enggo mereken kesempaten man kami erbelas i bas lebe enda. Si nihamati kami, Pendeta Runggun, kam kerina majelis si pulung i bas wari enda, bage pe tah si lit i bas live streaming. Orang tua kami Saitun, orang tua kami Moria, bage pe Mamre, si kelengi kami pe anak-anak kami Permata si pulung i bas wari enda. Jadi, bagi si enggo idahndu ndai itampilken Mamre Runggunta, puji Tuhan, i bas pelaksanaan porseni Mamre seklasis Bekasi Denpasar, Runggun Surabaya lit piga-piga meraih kemenangan i bas perlombaan-perlombaan si buat oleh panitia. Jadi si pertama, emkapken juara dua vokal grup Porseni Mamre. Iya. Kemudian, i bas vokal grup enda, la ngenca ngendeken saja ihargai panitia, tapi mengaransemen lagu pun diapresiasi oleh panitia. E maka kita juara satu i bas ngaransemen lagu untuk Runggun Surabaya. Kemudian kita pe ngirimken tim ngikuti perlombaan untuk menentukan siapa saja sih Mamre-Mamre Idol di Klasis Bekasi Denpasar, dan terbukti Mamre Runggun Surabaya berhasil meraih juara tiga Mamre Idol. Ya, enda bujur man agi kami Henok, ya. Walaupun bukan 100% berdarah Karo, ternyata bisa, ya. Enda kerina ban mama aku akap mengajari sa rumah. Bagaimana? Bujur, Ma. Kemudian, tidak hanya dalam seni, ndai enggo vokal grup bage pe masalah partitur, dalam olahraga fisik pe terbukti Mamre Runggun Surabaya sehat dan kuat. Terbukti kita meraih juara tiga badminton. Ya. Adi bage kam ndu, me enggo cocok kita manggang. Me enggo bage. Adi secara rohani dalam bentuk pujian oke. Secara fisik bentuk badminton juga oke. Berarti kan tidak ada masalah, memang oke. Manggang kita. Mumpung jadi nggak ketua Mamre, maka begini, kue landa ti ketua Mamre, lupa ngerana. Cege, berikutna enda dalam bentuk dukungan runggun. Runggun enggo mereken man kami bantun sebanyak 15 juta. Puji Tuhan, kas runggunta pe sitotoken erbuena lalap. Arah bantuan kas runggun enda isubsidiken kami man pendaftaran, termasuk membuat kaus kontingen. Gelahna arah sen ras toto si arah jemaat runggunta, em jadi bekal kami bertanding. Maka baju ndai pakai kami, dan ternyata baju kita tadi dinilai kostum yang terbaik. Hadiahna lit nge, saja la tertuduhken dalam bentuk souvenir. Sebab bas bajuta ndai lit gelarna Arsuri, Rek. Jadi pencampuran antara Karo dan tempat di mana GBKP tumbuh di Surabaya ini. Nah, Surabaya terkenal dengan kata rek. Nah, jadi Ersuli, Rek. Erbahan si mesuli rek, erbahan si mehuli rek, berarti ngajak ya, mengajak. Jadi, i bas gelar ketua kontingen, i bas kesempatan enda ikataken kami bujur melala man banta kerina, kam si enggo buat bagin i bas tenaga, materi bage pe toto, khususna man ketua Mamre kami, si enggo la erlatih-latih mereken dukungan man kami untuk mempersiapkan acara enda. E maka, mindo kami gelahna luah si baba kami enda, iserahken kami lebe man ketua Mamre, maka ketua Mamre kari nerahken ku runggun, sebab bagenda perdalanen surat tugas si ialoken kami. Enda me kuakap sitik, e maka sentabi man kita panitia, siserahken man ketua Mamrenta. Secara simbolis satu aja ya. Baik, sebelum saya serahkan ke runggun, mungkin saya ada satu patah dua patah kata. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi puji Tuhan, patut kita bersyukur, di mana pada siang hari ini kami diberi kesempatan untuk berdiri di sini, menyaksikan dan menerima luah yang dibawa oleh kontingen Mamre Runggun Surabaya. Jadi, selama proses pelaksanaan persiapan porseni, tidak salah kami dari pengurus Mamre Runggun Surabaya menunjuk Bapak Ica Sembiring sebagai ketua kontingen. Jadi, dan ndak salah juga, ternyata kan sudah calon pertua. Jadi kan bentar lagi kan mau dilantik jadi pertua. Berarti kan pilihan Mamre ini ndak pernah salah. Jadi luar biasa, kami dari pengurus Mamre Runggun mengucapkan terima kasih man bandu kerina, panitia Porseni Runggun Surabaya yang sudah mencurahkan waktu, tenaga di dalam, guna suksesnya acara ini. Yang kedua, kami mengucapkan terima kasih kepada pendeta atas doa dan dukungannya. Tak lupa juga kami mengucapkan terima kasih kepada BPMR beserta jajarannya dan kam kerina orang tua kami, Zaitun, terutama untuk soulmate kami, Moria. Terima kasih banyak. Karena kam mendukung kami, di mana saya yakin dan percaya banyak waktu pribadi yang dikorbankan oleh keluarga, khususnya Moria. Misalnya, mestinya minggu ini jalan-jalan, ternyata Mamrenya latihan. Dan kam ndak berjut, tapi kam tetap memberikan semangat kepada Mamre. Jadi, ini semua karena kerja keras kita bersama, baik Mamre maupun dukungan yang luar biasa dari Moria. Karena usaha dan kerja keras ini ternyata tidak mengkhianati hasil. Jadi, terima kasih. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Mamre-Mamre muda. Henok, ada Bapak Glenn, ada Tep Top, ada Bapak Dara, banyak sekali yang saya melihat ke depannya bibit-bibit calon penerus Mamre itu sudah ada, dan itu tongkat estafet itu adalah suatu yang harus dilalui. Jadi saya ndak khawatir karena banyak-banyak sekali bibit-bibit muda yang siap meneruskan tongkat estafet. Dan terus terang, karena kita ke depannya ini butuh banyak support, malah kalau teman-teman Mamre itu ngomong, "Waduh, kita ini source-nya kurang, Ketua," katanya gitu. Kalau runggun lain tuh Mamrenya sampai 400, 300, ya pantas mereka juara umum katanya. Kita ini cuma 120, 100, paling buanter 150. Ini joke aja ya, makanya itu Permata itu kalau bisa yang muda-muda itu, yang calon-calon parlemen biar cepet. Pasu-pasu aja katanya gitu. Biar source kita tambah katanya begitu. Warning untuk Alvin, ketua runggun. Biar bisa cepat jadi anggota Mamre juga. Mungkin itu, jadi saya mengucapkan terima kasih. Selanjutnya, dari hasil yang kita capai seperti yang disampaikan oleh pendeta tadi, hendaknya kita bergiat-giat di dalam kegiatan Mamre, baik PA Mamre, PJJ di sektor-sektor, di dalam setiap kegiatan runggun, hendaknya Mamre tetap erdiate ras erpemere. Itu dari saya. Selanjutnya, secara simbolis, semua piala dan hadiah ini akan saya serahkan kepada Ketua BPMR. Bujur ras mejuah-juah. Ya, mungkin sitik i bas kami, jadi enda man banta kerina, enggo iserahken Mamre runggunta man runggun Surabaya. Ya, jadi kami jenda BPMR bage pe majelis si ngalokenca, menyampaikan, nuduhken man bandu kerina bahwa enda kerina hasil jerih payahta ras iserahkenna man banta kerina guna tanda. Nah, jadi kalau saya tadi mau komentari, ya, dalam apa itu, apa, bahasa bijak atau kuan-kuan bahasa Karo, ya. Kalau ada Mamre yang hebat, itu tentu ada Moria yang hebat. Tepuk tangan buat Maria. Begitu juga ada Saitun yang hebat juga. Iya, tepuk tangan untuk Saitun. Dan anak-anak Permata yang luar biasa. Nah, jadi Mamre tidak bisa akan berhasil apabila tidak ada dukungan dari semua kita, khusus jemaat Surabaya. Sedikit saya flashback ke belakang untuk Runggun Surabaya. Ini sudah luar biasa. Saya masih mengingat bagaimana dulu KAKR kita menjadi juara satu paduan suara. Saya lupa tahunnya, jangan tanya tahun ya. Kemudian saya juga mendengar Moria pernah juga menjadi juara Moria Idol. Tahunnya saya tidak tahu, tapi orangnya saya tahu. Ya. Kemudian Mamre, ya, Surabaya pada hari ini, maaf, Permata, ya. Permata bahkan pernah menjadi juara umum. Saya lupa juga tahunnya, juara umum seklasis di Yogyakarta, ya, kalau nggak salah begitu, ya. Ya, jadi ini menunjukkan semua lembaga-lembaga itu mengambil peranan yang besar terhadap klasis dan membawa nama harum Runggun Surabaya. Ya, jadi tentu ini menunjukkan, ya, bahwa persekutuan kaum Mamre, kemudian Moria, Permata, KAKR maupun Saitun itu adalah sangat kuat di Surabaya. Meskipun kelihatannya kita ini ya begini-begini aja, tapi luar biasa. Ini menjawab doa kita, menjawab kerinduan kita. Setelah 10 tahun lebih kita belum pernah membawa apa-apa ke gereja kita. Jadi terima kasih kepada Mamre, ya, baik pengurus Mamre, bage pe kam kerina, kai, kontingen, ya, kontingen yang sudah mengambil banyak peran di gereja juga di klasis. Harapan kami ini bukan yang terakhir. Ya, jadi ini merupakan semangat, ya, bagi Mamre khususnya untuk terus menunjukkan persekutuan, ya, menunjukkan kebersamaan kita, sehingga kita tetap berprinsip, ya, bahwa gereja ini adalah rumah Tuhan, bagian dari rumah kita semua. Di sini kita bisa berperan, semua mengambil bagian, kemudian kita juga bisa belajar dan menguatkan iman kita. Jadi seperti yang disampaikan lewat khotbah tadi, kita semua, ya, harus siap kapan saja ketika kita nanti harus berangkat ke surga, karena di sorga sudah disediakan tempat yang terindah bagi kita yang beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Demikian yang kami sampaikan. Terima kasih kepada Mamre sekali lagi, dan tepuk tangan buat kita semua. Biarlah nama Tuhan tetap dimuliakan. Amin. Silakan kam duduk. Selanjutnya, sebagai ungkapan, saya ini dapat mandat jadi ketua runggun. Jadi tadi ada yang nyanyi itu saya agak terpancing untuk bernyanyi. Kira-kira kalau saya ngasih satu pujian, boleh nggak ya? Ya, kalau gitu saya mengundang kita semua untuk bangkit berdiri. Saya akan menyanyikan satu lagu untuk kita semua, kepada kita semua. Ya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Iti. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Iti. Happy birthday, Iti. Happy birthday, Iti. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tahan dulu. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Tuhan memberkati hari lepas hari. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, sehat iman, panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya serta sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya. Bagi kuenya. Potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang, sekarang juga. Ya, tepuk tangan buat kita. Mari, Iting, kam ke sini sebentar. Iya, yang berulang tahun. Saya tidak tahu, Iting kita ini adalah pertua emeritus di Runggun Surabaya. Jadi, yang keberapa nanti biarlah Iting yang cerita. Kemudian sedikit nanti kesan-kesannya terhadap Runggun Surabaya saat ini. Ya, jadi kami beri waktu sambil kuenya dipotong ya dan dibagi ya. Nah, jadi nanti kue. Oh, Gitu ya, belum ya. Jadi ini nyanyinya lagi atau gimana ini? Ya, ini ada yang kelupaan ini. Karena sudah ada apa, disiapkan makan siang, jadi sudah langsung lupa. Oke. Jadi dari keluarga kami minta untuk hadir ke depan. Ya, jadi di sini nanti ada prosesi suap kue. Suap kuenya, suap kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap kuenya, suap itingnya, suap itingnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, jadi minumnya ada Aqua biar agak ini, biar bisa bicara. Ya. Minum dulu, baru nanti. Ini mungkin masih kaget-kaget atau syok sedikit lah, biar tenang dulu. Iya. Ya, lagunya Happy Birthday. Memang yang hafal cuman itu kalau saya. Ya, silakan, Ting. Kata-kata lah. Nah, pesan-pesan. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada kami. Saya minta maaf kalau tahun yang lalu kita pas pandemi, jadi kami tidak undang kita, jadi kami tok sama pendeta. Jadi hari ini tadi pun aku nggak tergerak. Tapi aku beli makanan, pigi kami waktu hari Minggu, pigi kami makan ke nasi Padang. Tergitu tergerak atiku. Aduh, hari Kamis kami ada kebaktian. Alah, kubawalah makanan ke gereja. Terus kedua, datang kata si Marlina, kalau mama sudah digitu pikirannya, jangan dirubah lagi, itu Roh Kudus yang bekerja. Kadang-kadang ada roh kudis, ah, banyak uangnya habis itu, gitu. Jadi, aku turuti, aku jalan tetap. Itu makanya kita bersyukur pada siang hari ini. Tuhan berikan berkat kita makan bersama. Tuhan tetap berkati kita semua, anak-anak kami yang permata. Iya, bujur enda undangan i bas Pertua Emeritus nari. Tadi ada pertanyaan dari atas, umurnya sudah berapa orang tua kita itu? Saya baru bilang, kalau tahun yang lalu 70, pas kita pandemi. Jadi ini 71, jadi itu juga digerakkan Tuhan, bukan secara kebetulan semua, anakku. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Luar biasa, 72 tahun. 71 tahun. Ya, sudah bonus. Ya, jadi mudah-mudahan harapan kami, kam orang tua kami, Pertua Emeritus, Iting, panjang umur, sehat-sehat, banyak berkat, dan menjadi saluran berkat bagi kita semua. Ya, jadi semua acara enggo banci kam kundul, Mami, atau sekalian, atau gimana ini acara ini? Berdoa dulu, ya. Jadi nanti setelah kita berdoa, mungkin silahkan kita bersalam-salaman dengan pendeta juga yang berulang tahun, juga Mamre mungkin nanti yang mewakili ketua kontingen untuk dapat selamat dari jemaat, kemudian langsung mengambil atau dibagikan ini. Oh, jadi tetap di tempat ya? Salam-salaman apa di tempat? Oh, jadi setelah bersalaman, kasihan nanti yang di atas. Sudah, jadi gini aja. Sekarang tetap di tempat, nanti akan dibagikan oleh Moria. Jadi juga kue-kue. Silakan dinikmati. Ya, selamat menikmati. Ya, salam-salamannya nanti aja. Berdoa di bawah pendeta. Ya. Ya, sukacita. Iting ya, panjang umur ya, Ting. Banyak rezeki, sehat selalu, Tuhan Yesus berkati. Mari dage, meriah ukurta ras kita ertoto. Malem ate kami, Tuhan, i bas ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, Pertua Emeritus Iting Ariel merayaken ulang tahun ke-71 tahun. 71 tahun kehidupan yang Tuhan berikan buat Iting. Banyak tantangan, banyak suka duka yang Tuhan berikan. Tapi yang pasti dia masih kuat, sehat i bas penemani Tuhan. Ertoto kami, Bapa, gelah mejuah-juah ras sehat Iting enda. Rikut ras anak-anak si enggo ipelimakenNdu ras kempu. Sehat-sehat ia kerina, Tuhan. Mejuah-juah i bas penemani Tuhan. Mari Tuhan, ertoto kami i bas sukacita Iting enda enggo sikapkenna pangan ras inemen. La malem ate kami, la iendesken kami man Tuhan. Pasu-pasuNdu pangan ras inemen enda jadi gegeh kesehatan bas daging kula kami. Bage pe nambahi rejeki ku tengah-tengah kegeluhen Iting Ariel enda, Bapa. Mari Tuhan, man minem kami sukacita i bas wari enda, i bas perayaan ulang tahun Iting, mejuah-juah Iting ras anak kempu kerina, kami pe si menikmati pangan inemen e pe mejuah-juah i bas penemani Tuhan. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Ya, bujur Pendeta. Jadi silakan duduk, ya, dan silakan dibagikan. Selamat menikmati.